Kapitan Enteng! Naimbaga bigat mo, Kapitan. Ay, kastamat kan kakagawa ni. Si kakaditi officer of the day ita. Wun, Kapitan. Sinapsapa kunta, kunayumot nga dapapanan nyo itang agsapa. Ay, wun! Mapan kami umatindar iti pa-birthday di talaaw. Ay, ijayan dalo siya di tadakkel abalay, Kapitan. Wait. Sige nga ron, siga pala ti makamu dito barangay hon. Agsubli kami intun madam na ba? Yahoo! Na! Paray! Na, Ang mga numala daw ta! Ay, umaya ka! Ay, sige, babay na! Ala, nagsapa kayo matan, Kapitan. Tatabadong, saan kami pa'y anak kasagana? Agluto kami pa'y laang. Sana bala Lucia. Tumulong kami ngagluto kin ni pare Inteng tapno malpas sa dagaw. Kastagat pa isa. Ayat ti mailuto ta, tumulong kami amang isagana, tapno nadardaras amalpas. Ala, nakababainin. Kapitan. Kapitan kayo pa'y matngarod. Agluto kayo kit din dito'y balay men. Ay, no problem. Ragsak ko ti tumulaw, iti panagkasangay ti anak mahaw. Agyaman nakngarod ano kasta, Kapitan. Ala, mapan kayo ngarudin ijay kusina. Adda amin ijay dagiti maluto. Ken addamot kaduayo ijay amang isagana. Pare, umaykan. Mapantan iji kusina. Ay, nagaduti sagana dalo siya iti panagkasangay ti anak na Uwan nga ron, pare. Atoy, pare. Atoyan. Idulin mo day tabag. Atoy siya nga kilo apansit, pare. Kwa, abangan numadlaw na. Saan, pare? Kat no nagaduti sa gana da. Jipo. Di mo ipulpulong, Oray ta may salaang matinalami, Ha? Kat no inalayo pa itay may sakilo itay nga spaghetti. Amangan no agkurang tunti sa gana da. Saan nga kurang gaputa ado? Ala, ituloy tayong tagluto. Tapno malpas tayo mutin. Hindi, dandanin pandangan. Sige lang, kakapsat. Mangan kayo lang. Ado ti sagana ni John nga anak ko. Manang lo siya. Jesus, kasano nga tan? Nagkurang matanti makan. Adda ka di pa'y mailuto. Tauray agluto akpay. Anya, imposible nga agkurang. Kat nagado ti nailuto. 8 kilos apansit. Ken 5 kilo nga spaghetti. Kastamat ti karne. Nagado. Sabali pa'y dagiti salad. Ken dagiti daddo maaputahe. Ngam, talaga ang maibusan manang. Uray mapanyo kitaan dagiti nagkargaan ti makan. Anya, nakaskas dao mat anaibus adagos dagiti makan. Ket basit mat ti dimmaray. Kwa, awan mabalin talaga na ibusin ti makan. At dapay ng basit at talagan. Saan niya umdas para kadagiti ado at tao. Anya matan, nakababain mat no maibus ti makan. Sige, agpay-deliver aklangan tapno na dardaras. Ha, talaga nakaskas dao ang naibus amin dagiti nagado ang makan. Datayon dito'y balayaw, Kapitan. Ay na, madanagan na pa itay. Kunaklakit din. Nurikisaan ni Manang Lucia dagiti bagtayaw. Danag mun ayak. Apay kumarikisain na. Nerbyuso ka launay mat, Jipok. Alaan kita njay bingay mo. Tayawid mo matayin. Ay, saan ang tata? Uray ko kwayo aminan. Ay, mabainak amang bitbit. Ay, Nagkapoy ka matayin. Mala, no di mo kayat. Siyak nga raw ti mangyaway. makamo kayo tata. Basta jak kayat nga laan dagita. Enteng, anya manin ti inaramid yu iti kasangay ti anak ni Lucia di talaod. Timulong kami nagluto, nagisagana. Makita, siyak lang ti kasto. Kapitan ama pantumulong agisagana ken agluto, iti kasangay ti kalugaran. Kahit, anya nga ro, dagito'y nakakarga iti supot. Intanda ka na kami, tatagdan mi ka na. Ay, jak mamati, Enteng.
Ti kunamkit de, inlibas yu manen dagita makmakan. Naa. Ay, anyamot tanti kasta nga rami diyaw. Naluto, kas kadasaan naluto, iyawi diyaw. Kasanon, no nagkurang timakan. Uray at abak ng damit. Ay, uray pay. Saan lataan na saya at aramidan niyaw? Saan kami nga ron ang makapangan, iso anang ilasin kami iti saan ang nalutang. Ay, iluto tanto dagita, inton kasangay ka. Anya? Ay na, ay, nagmayat matenti kastaw, iba daw. Ado, tinaikargam iti sili ita, anagapo iti punsyonan. Kanayon ko maakastaw, kanayon ko mga addaag papunsyawn, tauray sa anak kong nga aglutaw. Wen ko mga rod, gamdi mo unay mo't pigsaan tag sa tuyang, nakababain no na makangagkan ka. Aywan anya, ay na, naipigsak mo't ngagpayson ti panagsaw. Malaki din, yung kaisaganan dagita amakan, magantan tani, mabisina kaon, mabisinak manen kaputa adayaw ti pinagna. Gumatak man iti dilata kagawad, kanayunan mo iti may nga itlaw. Mabitlaang. Agtuyan ko araw. Ito'y matibayad ka. Nagyaman nak. Ay, huwag gayam. Payasan ka makikuyukuyuk kada angkel mo mapan umatendar kada giti paskan dito lugar tayo. Kuwang namin kagawad. Idi pa'y laamad-madlaw ko day Apay, di mo ida kayat akakuyog. Agpapaudi ka mo't amapan. Uno saan ka umununa ka? Kinapudno na. Mabaina ka makikuyog kadakwada. Nalaing damot ngamin nga gisupaw. Nga oray saan pa yan alpas anangan amin at tao ngayong matindar. Kasi itinaminsan ang nakikuyog ka kadakwada. Nagadutiin supot da kinitataba daw. Nga oray adupay lang ti matindar asan ang nakapangan. No kasta. Pudno dagwarwara sa damag may papan kadakwada. Nga niya. Nga ari-ari da kano iti silay. Anya? Gatno sana man nagsili ni Uncle Gaw. Saan asili ang nagasang kwarog? Silipin, ti kayat da sawan. Ay, pagabigat mo kabsat ba doon? Kastamat kan kakabsat. Kasla, ada ka bus-busis mo Dati paborito nga action star. Dahil di Fernando po Jr. Anya ka diti maipaikokin ka. Kasla napatagti kagaram Agsapsapo lang kami iti mabalin namang tulong kanyak. Agpaskan kami ngamin into no may alawas kapsat. Awan mo't maayabak kakadwak nga gluto. Makumikum ngamin dagiti anak ko iti negosyo. Mas kada trabaho da. Ang mga nodamot may rekomendam kapsat ba doon? Kasla action star Ay ko Ada kapsat. Anyat nagan mo itayan kapsat. Siyak ni PJ. PJ? Ay, nagmayatay. May papa ni Jay pagpagam itay. Da kami langan kinikumpare ka Kapitan Inteng. Anya, ang mga nung kababain ba't ka ni Kapitan? Ay awan ti rumbang apagbainam. Ragsak mi ti tumulong kada kayaw no kasta ngagpaskin kayaw. Agyaman na karoon no kasta kapsat. Awan nga na talaga ti maayaba kakadwak nga kluto. Kan agisagana iti paskan mi. Ay awan parikaot kapsat. Namnamaam ti tulong mekin ni pari Inteng iti panagpaskan yaw. Anya ka di apaskin day jay. Kasangay ko ngamin kapsat. Agparti tayo iti may sababoy. Iso ka sa pulak, ti kadwak nga agparti, kaya nagluto. Ay, no problem, kapsat. Adda kamin tao, akadwam nga agsagana. Ay, nagmayat ti kastoy marikwanang. Kanayon lakuman nga dagpaskan. Tapno adda kanayon ti mayawid ni badung ko amakmakan. Ay na, Mare.
Made ti kanayon nga agisupot kadagiti makmakan kadagiti paskag. Mangyawid dalat ta nga uray makita ta abasit ti sagana. Anya, apay ngay akas ta ti bagbagam marikwanan. Anya ti kayat mo asaway. Awanda kasi ti bagbagak mari Ibagbagak da ito itapno bagbagam ni Kabadong. Kababain ti kasting aramid na. Anya kuma. Ninto pa'y kapitan kat saan ang mabagbagaan ni Maribanang sa ita kasta ti bagbagam kinibadong ka? Ay na, makamuka ano tagidaksam timbagak. Ngam panang isakit laeng, Maray. Diyak kaya ta pagsasaritaan da kayo. Nalawunang si Kanti Ustaw. Ngam manipod ita saan tan nga kumaray. Dakas gayam ti panagkit-kitam kinibadong kaw, di ta ka man langal baa. Ada ka din yung galantay? Awan met. Diyak nga rod amo no sa dino tinapanan na. Pimanaw mo't adagos ito'y nalpasan nagpamiting. Kung ano nagawid dito'y balayaw. Ay, amangan no napanmanan na kipunsyom. Ay... Amok no apay anagsen na ay kakwarog. Mabain ako, unay. Gapo iti aramid da tatabadong kanangkail. No kasdi amaki atindar da iti paskain. Ay, nakarkaro pa'y kanyak Tasyak ti asawa ni Inteng a kapitan dito'y barangay Kabildatan. Ay, uray kasano ti panangbagbagakken ko aramiden na mutlatta. Ay, pampanaganan da idan iti silay. Silay? Katwan silay. Silipay. Iyay. Kasta una abusog ko itinapanan mi ni Jipaw. Sayang na sana nakasurot ni pari madam. Kalaat ngawin anagayam ni Minda ijibalay da. Paray! Naimbag ta na sabat ka dito'y paray. Sana ko na dimano ni Jibalayaw. Napatagsakit diti bagam Ay talaga na patagparay. Mapanta ka no tumulong agparti iti babaw Jibalay da kabsyat pijay. Akasta? Ay, bayat nga ron Ada manin pakipanganan. Katwa na paray. Kan, adan tumanin ati iyawid ta. Sigurado nga dumanin ti maiposlet. Gaputa dakkel ababoy ko naman. Rumwar at itabanan. Nagsapa kamot na rumwar. Parbangon pa'y laang Papanam aya. Tumulong kami ngagparti iti baboy iti balay da PJ. Iti abagatan. Kasangay na ita. Itawan maayaban na akadwan ng agisagana. Ay, Inteng. Mapan kayo lang tumulong nga agsagana ken agparte. Uwin ka di. Pa'y manan nakasta tituno ti sa ungkan panagkitam. Ay, giyo manan igaraw tay nagmading aramid yaw. Ay, saan kayo nga agyawid? Mangan kayo latan ijay, kat saan kayo nga agisupot iti makan. Uwin ka di. Danag mo. Ako ang bahala. Basta, saan kayo nga agyawid iti makan? Diyo ibabain ti bagbagiyaw. Uwin ka di. Sige, mapan ako. Mga numalado. Okay kayo kadimot lang diti kusina kapsat padong, Kapitan. Uwan kapsa. Di na kami pagdanagan. Gaputa ayos kami dito. Sige nga Rod. Panawan kayo pa dito tayo nakita nagiti bisita. Ay, sige lang, kapsat. Ay, da kamin ati makamu ditaw. Ibagam tulatan no irugimen tagirwar ka dagiti makmakan. Uwan kapsat. Sige. Sige! Una yun. Nagnervyusak pa Kunak nung makita na dagiti na ilasin asaan analuto a karne. Una yun. Danag mo na ya. Una di na makita na jay. Laputan nakalingid damay iti likodan tiri daw. Kasano nung nakita na gayam. Di pa'y kababain tayaw. Di ka kadagdanag. Di na tumadlaw ang ilasin tayo iti iyawid tayo. Basta, madanaganak. Umunaaksan nga agawid. Adda kamen, kabsat pijay.
Apay ka da pinagsublida kamay. No, ibaga matangdanan da kamay. Ay uray sa anin. Huwag kagpasa. Da ka di pa ipaaramid mo kada kami. Ala, agtugaw ko lang di tatanda ipabuyak ka na kayo. Ay, pare. Kanya nga tati pabuya na. Buyaan talatan. Sige. Buyaan nyo na yung bag. Kaputamayat na ito ipabuya. Mabiit lang nga. Ijay mo't kusina yun dahi takabsat. Huwag kagpasa. Makita ti rupak anang idulin iti karni iti likod at tiri daw yung kapsat. Huwag kapitan, nagalas kayang tiyaramit nyo. Di kunayo kat tumulong kayo. Ngem, taktakawan nyo gayam titulungan nyo. Kaya't nyo ka dito ipabuyak dahi tayo iti bumarangay. Pag-asip kapsat, di mo ipabuyak, iti publiko. Karimi, saan min nga ulitin tinaramid may? Wanyag pa isaw, saan min nga ulitin tinaramid may? Forgive us! Ay, daytan ti maalala ti managisupot, Kapitan Ken Tatabadong. Uray ko man, no saan nga ado ti isupot yo? Nakababain kayo. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Buklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Enteng, at ni marito yang ditasalas, ingkasangwan. Apay asyak nga, sika at ako maram. Addan sa ibaganakan ka. Di na pala imbagakan ka. Sika nga rod, ti kayat na akasarita. Ay, yung kadamagan mo niya ti bagana. Disturbo iti panagilat ko. Masaduta ko na bumangon. Ay, unay kan, Enteng. Ikan! Diyak kayat ti, nagadua sa Ay, talaga sadot dayjay a Kapitan. Kasarita ko matabagbagaan na ni Badawng. Hindi nalakit kayat ti sumangon. Apay aya. Ay, ko nga main maray. Tearfully ka manan. Di kag sangit dito Ang mga nuko na enda sinaktan ka. Maray. Ay, aguray ka. Anya ti parikot mo kan ni Badong mo aya. Ay, gulguliban nak na main maray. Wag, balasang tay chicks na. Ay, masaksak pa na unay maray. Ay, unay yan. Ay, laklakayan lang arudan ni Kabadong nga magaramid pala iti kasta. Ay, un nga rod maray. Iso masakit anak iti husta. Ay, nagsakit unay! Kapitan, adda misis akayat na ti makisarita ken ka, agsang sangit. Apay ngay? Addan samot parikot na. Kat sikat ti kayat na pangikamangan. Ay, sikat to sumangukan ko na tadar aramidag. Agsil-silpon ka lang, ba't Kapitan? Andang aron i-research mo. Kat anyat ibagak nga iji misis. Ay, makamukan. Anyamatan ni Kapitan? Iso ti kayat ko apang ikamangan iti parikot ko kanila kay ko. Yam di namod kayat ti sumango. Busy nga rod. Kayat ko kumaakasarita na nila kay ko. Tabarang iso ti denggan nila kay ko. Anyaya ti parikot mo kanila kay Mau. Kasanumot ngamin kat nakauyuyong. Bartek pay. Nala, siya kon ti makisarita kanila kay Mau. Bagbaga. Saan nakadenggan kagawad? Ni Kapitan ti denggan na. Gaputadakkel ti respeto na kan ni Kapitan. Ay, kasta ka day. O sige, agawid akon kagawad. Awan mo't gayam serbi na ita, Kapitan.
Wan marikwanang talagang awan survey ni Kapitan. Ngamain, di na kaya titumulong iti agkasapulan iti tulong na. Ay. Amom day nga ugali na, san kaday? Di na kaya't asangwon dagiti umasidag ken kwa nang agpatulong. Ay, kwa. Busy ngamin ni Kapitan. Toho, di mon ikalintegan pa'y ni Kapitan marikwanang. Saan ko nga ikalkalintegan? Amo ka day maray. Ikalintegam gaputapadam nga opisyal ti barangay. Sana kasta mare. Ha? Inak man laangan, tawan metlat maganap ko kan ka. Nga main, isakit mo launay ni Kapitan. Palibhasa kasay. Kras mo siya. Ha? Hoy, Marituyan! Agsublay ka man ditoy! Ay, ti bakbakatanan, tilay bagbagana. Aw, at iti pagpalamiis tataba daw. Minum ta. Kasta ati kayat ko ken kakwaraw. Tatunggal umayak dito'y balay mo. At dalat ta may pasagom kanyak. Anya maguray ka tataba daw. Anya ka diti gagaram kanyak. Among kwaraw. Nagpintas tayo kadwa ni Marites at Chikskaw. Ha? Uwin kwaraw. Kasinsin na. Iso ni Mirasol. Mirasol? Kita man. Ultimo na agad na kit nagpintas. Anya mo tinaganda kita babaeng amaw tataba daw. No Marites, chismusa ka naw. No Marisaul, sul ka naw. Kun nadalaing dayta, kwarog. At danto pa'y agnagan iti mehe kit agtatakaw may ka. Sa bagay Iso asaan mo nga ibasar itinagan? Hanggang taga-ano nga'y dagita babae. Ijay ili witris da iti pagkanan. No kaya't mo, agrubat kaitan kwaraw, tamapanta iti ayanda. Saan ang tataba daw? Tamang ano ko na aninanatuyang akong konsintiyak ti aramid mao. Tagitin! Nagpigtas ni Mirasol ayam amukin ka. Saanan ko nakmay? Ala, ibusam kit din dahi ta pagpalamis na ingkan. Adu pa iti aramidak dito'y balay kao. Kwaraw, nakitak ang naggapo dito'y paraangan mo ni Tatam Abadaw. Wan mait nana. Anya nga iti inaramid na ditaw. Aw-awisan na kama pa ni Jay Ilay. Tayam amunak ka no iti babaeng agnagan iti Mirasaul. Mirasaul? Asino ka no day chay? Gayem ka no ti Chicks na. Makitam. Ay, ada Chicks na. Nailawan kun anay baga. Ay, saan gayam nana? Ay, naglawag ka ng ikaw, kwaraw. Chicks na ko namitay. Wala na. Marites ano tinagan ti Chicks na. Ay, awanan. Inaklangan tumpuak iya deras. Kaputang Chicks mat ni badungkaw. Ay, nagsakit unay ko. Ay, sana. Di kay tumpuak iti deras. Nungay matay ka. Di pa ikat nakabasol kan kiniapod niyaos. Kat numat saan ka amatay. Tamasugat-sugat ka lang. Di pa agparikot kan iti pagpa-hospital mao. Mawatak tirik na nanatuyang. Nung sa narumbang agaramid ka iti dakas. Nanguna iti bagay. Kat imbis agurami tataba daw. Magbagam kit day. Ibagam at imangulgulib iti asawa na. Kat dakas nga ramid. Kat arami da basaul. Nusan nga agbabaway. Dusan niya po diyaw. Ay, bagkapay ko araw. Tada oras mo ang mangbalakad kanyak. Ngam ni Kapitan ngay. Di na kaya tasangwan idi agpatulong ako makunkwana. Ay, anyamot na niya, Kapitan. Ala, bayamon ni Uncle Kao. Tinaskain, panunutam timbalakad ko kan ka. Adi kag pampanunot iti negatibaw. Agragsak ka kiday. Di mo riknaan una iti sakit.
Kapitan, mabalin ka diti agpatulong. Ngamen, jay dalan me, inaladan ni bakit alad. Apay adito'y dalan ti pangibagam iti dayta? Ay na, kasano? Napanak ijay barangay hall di Kalman. Ket bisi ka kanaw. Di mo kayat armuar iti opisina. Ay talaga abisi. Ala, ingkantay nakmatin. Ay, Kapitan! Kasanon jay parikot ko ngay! Ay na, ay di na kuningkan ka no. Anyamat day tanak Kapitan. Antay, ayan niya Uncle. Adda iti si Ledme, agsel cellphone. Ay, di na kayat ti masinga. Nasabat ko nga minitay nila kay Marcaos. Kat adda ka no reklamo na kini Uncle. Ha? Reklamo na kan Enteng? Saan ka no ngamin nga italtalak ni Uncle dagiti agpatpatulong kan kuana? Ay. Isu akasarita ko ma, tay danon ko day nga ibagbagada. Sige. Ingka kasarita ijay si Ledme. Tabareng sangwan na ka. Uncle, ilukat mo tiri daw. At day bagak. Makitam, Kwarog. Di nakayat nga ilukat tiri daw ti si Ledme. Di nakayat ti masinga. Uncle! Awan ka no sir-serbi makapitan. Gaputa di mo ikang kano dagiti agpatulong kan ka. Ay, awan latta, Kwarog. Di na latta ilukat tiri daw. Uncle! Awan ka no serbi makapitan! Agrisan ka kano na kapitan! Gaputa di mo sangwan dagiti agpatulong kan ka. Ay, agbambanog ka laeng, Kwarog. Bayamon. Si kanto nga rin timang ibagakan kuana, antay. Word, syakton. Maminsan pa'y apok kawak ni Uncle Antay. Uncle! Agrisan ka na, kapitan! Nitatabadong ka nun tibutos na, kapitan! Day, anya day taas sa asawam, Kwarog. Kung kunak lang barang ilukat ng tiri daw. Ay, sige. Syakman mo timang pukaw kan kuana. Enteng! Ag-resign kan na kapitan! Sokatan kan! Banang for kapitan! Siya ti mangireklamo kan nila kay Marcos. Gabuta ko na aparti ti dagana tay dalanda. Ngam kinapudno na ket dagak dayjay kapitan. Ay, agsarita kay to na impag. Isu nga rod nga imaya, ta dito'y kami kumabarangay hall nga agtungtong. Ay, saan? Ijay kay to balayo nga agsasaritan. Saan adito'y barangay hall? Ala, ikat kasaritan no asino man day ta reklam. Ha? Ikat ta dupay ta ramida. Kapitan, adda sa nga pulo at tawa kaya't tatagpatulong kan ka. Adda di tarwar. Ay, sinanguyo kumaitan Tada kay mo nakakagawad dito'y nakaduty. Sika nga ron ti pagpatulungan ka. Sigurado parikot dati ka magdakan ka, kapitan. Ay! Ingkay baga, adyak idamasan. Awang mo tararamidam. Agin inanaakla nga road. Sanguan nyo kit di ida. Tapno malpasan, kapitan. Ay, sikan ti baga si kasuka da kwa da kagawad. Masakit ang ulo ko. Pasig aparikot, ibagbaga na kita tatawan niya. Ay, makauma! Enteng, ada ka manon dito'y silid nga aksil cellphone. Niya kuma. Apay adi mo sangwan dagiti agpatulong kan ka. Amom ka de no anyat ibagbagada, itilikliko da. Niya kumati ibagada nga, itilikliko da. Saan da kanton nga ibutos? Ura matsika? Kaya't mo ang masukatan na kapitan? Amom, Inteng, no nasaya at kumati aramid mo, saan ka kumaamakang itimadi asao kadagiti tattao? Isong agbaliw kan? Kasta matitaw, nasaya at man kun maditi aramid mo, adalat ta masaudakin ka.
Wen, ang aramidam ti maiparbeng. Tapno awan makunada. Ay panawanak dito sila. Diyak kaya ti madisturbo. Diyak kaya ti makidiniskotirkan ka. Mala, makaamo ka, no di mo kaya ti pa-i-correct. Kagawad ko nang. Ayan na, Pasensyakan, Kapitan. Hindi ka masangaw, adar aramidag. Diyak kaya ti masinga. Yay. Hindi takan, tada aramidag, Kapitan, Sekretary. Mabalin ka din ti... Pasensyakan, Kapitan. Adar aramidag. Di ka masango. Di takan. Tadidak ikan kano dagiti kakadwak dito'y barangay ho. Naggalasan ti ugali da. Si kamot ti masabat ko marito yan. Papanan. Anya di kunam idin aparikot mo? Awan panawin ko ang makisaritakan ka, Kapitan. Damdamagak no anya di yuman mo kumaidikan jak aparikot mo mare. Inakaw, awan panawin ko ang makisarita itikaskan ka, Kapitan. Apa yun? Oray ni marito yan. At di nakpampansinin. Apay nga ta? Nay, itaman pa ngayon may ka, Kapitan. Lakay Marcos, anya di kunam idi aparikot mo iti dalan yun? Nasulbar men kan ni bakat alad, ti parikot may. Isu apumanaw kan. Tawan oras ko ang makisarita kan ka. Alaing kan, Kapitan. Tada pa papanak. Di ka mangsinga. Lakay Marcos. Inta mulaan na tay igit ti dalan tayaw. Mulaan ta iti aba. Tay supay apakairanudan. Wen, bakit alad? Bakit alad? Nasulbar ay, kaya... Ay, Kapitan! Mintan, lakay Marcos. Mintan, wen. Ay. Kasla saan mo tin Kapitan titrato da kanya? Ay, nagalasan? Ay, ada kamot gaya man banag. Ay, nagkapuan. Awan panawan ka, ang makisaritakan ka. Uresi ka? Kasta kamot? Gaputa kasta kamot. Ala, inakon ijay silet, kat di nakdisturbon ijay, takayat ko, ti aginana. Amin akasaritak ataaw? Tidak kayat akasarita? Agraman ni Banang? Yay, apa yun nga? Kapitan, si kaitan kitang likudan dagiti tattao nga agraman ni nanabanang nga asawang. Ala, sukimatam no apay kat sulbaran. Ala, sigay, ditang tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ayaman kamay iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Antay, naggagita ka. Nalpas ko amin ngayon patrabahom kanya. Wen nga rod, Kwarog. Talaga nga awan makunak iti kinagagat mo. Nagda ka di pa'y pangibaunan niyo kanya. Saan ka pa'y anabannog, aya? Sige lang, ibaong daklangan tay. Naggagatak. Ala, mapan ka man nga rod gumatang iti Ricardo ti sidaan, mapangka ijay tersena ni Marikwanan. Hindi talaga yam. Ay, imbaglakit din tada ka, Kwarog. Antay arasaas ko kada kayaw. Anya day ta, kan apay amasapul ay arasaas mo? Mabainak namin. Iso nga arasaas ko lang. Si Kamat.
Agim babain ka pailaan. Antay, ibagayo kini Uncle, ngay katangan nakiti cellphone ka. Ha? Anya day jay? Cellphone. Agpagatang ka ni Uncle mo iti cellphone. Unantay, ibagbagat ngamin kinkwana ngam di namot kayat. Anya ti kunana, aya. Naman kano ti kwarta na. Ay, adda kwarta ni Uncle mo. Maibusan aya, mo't day jay. Hindi na kayat ngay gatangan. Bayam, siya kunti makaam mo amang ibagakan kwa na. Ibaga mga duti inaramid ka, wantay. Sige. Ibagak to day takan kwa na. Agahasam day takwaraw, sikat aginaw, sikat sumakdaw, sikapay tagwalis dita paraangan dangkel mo. Uray tay gatangan nakto ni Uncle ko iti cellphone ka. Kanaw. Un kagawad, ni antik ti mangibaga. Dinto pa'y makagatang ni Kapitan iti baro a cellphone na. Nagdaan di basit nagngisi ta cellphone na. Tinalyan na pa iti lastikaw. Kuripot ngamin ni Uncle Kao, nga maduti kwartana. Amo ka nga dut kwartana. Nui gatangan na kiti cellphone Kao. Di Twitter sinam ti kanayon kunto apaglutan. Ay kawa na, adut ilod ko. Ang di mo tultuladan dagiti daduma Jayla agsel cellphone dararamidan da. Ha? Sino nga iti mamo mo agsel-cellphone lang dararamidan na? Jak kaya tagibagay tinagan. Nga pa di mo ibaga. Numangag na kagungat. Jak kaya't nga dagumura kanyak. Sino nga minti bagbaga maya? Daytangay na Ha? Diyan nakatugaw di sirok ti guyabana? Wine, agmalmalam di tangag cellphone. Di pa'y pulos mayaban ni bakit na. Ni tatabadong mat dahi ta. Di mo pigsaan. Ni, ti malyawan, nangag na kansan. Ha? Makaungat nga ta kanyak ni tatabadaw? Cellphone latam muna. Ay, jigat gatangak nga Ay, huwag gaya man niya. Ang mga nusimang putmatan ni Uncle Kao. Kat imbagan ni Auntie Jay pagpagatang kwa silpaw. Ay mangantayaw, kutnay, nagimas ti sidaan, karni ti baka. Ay, Inteng, ada ibagakan ka. Ibaga mo na. Ay, amom ka day, anikwarog tinaksak do iti danom. So, ti inaramat ko ang nagluto iti sidaan ta ita. Ti sidaan tayaw kunak kuma. Kan, nimot laang kwarog tinagbalsig iti kayaw. Apinagangar ko dita karnit baka. Ay, naggagatan ti ka anak ka. Ay, launay Kan ni kwarog matlaang tinapanggimatang iti Ricardo na. Nagadumot ti inarami din ni kwarog. Ay, iso nga gatangam iti cellphone na. Aga, kastalat inaramid na, ang pagatang iti silpang. Ay, saan lang adagita ti inararamid na, Inteng. Adupay ti inaramid na. Inaldaw dito'y balay nga agtrabaho. Kasapula matalaga ti silpon kwarog. Ay, uwan kumanggal. Igatangam gaminan manumot la ti cellphone Usar ka pang tawag ko kadagiti tanod ka, ano at emergency. Sige. Igatangan ka. Yes. Anya, nangag mo, kwarog. Wanang tayo, nangag ka. Yes. Ay, awanan maray. Di naksamot amon ni badung ka. Ape anak ko namday ta. Di na kun kasarsarita. Jay laangan silpon na ti kasarsarita na. Kasanumot nga men. Isulat makit-kita nga igam iti cellphone dita. Rumwar ako namlan mapan agtrabaho. Un nga ron na. Kanayon nga agtugaw dita. Un nga ron. Nga may hindi na kayat ti maungtan. Iso nga ag cellphone dito'y ruwar. Ay, ung-ungtam malaang. Ay, katuna. Kanayon ko nga ungtan maray. Kan amaw ti aramid na. Numabisain, agawid amangan. Inton nalpas anangan, rumor manen.
Oh, na yan ti kasta klase ti tao. Marurudak nga raw. Jakla ko man ingat-gatangan iti silpon niya. Tatabadaw! At damot silpon ka, oh. Si Kalay nga ya. Nini. Kunak man no awan silpon mo. Ingatang anak ni Uncle Kao. Ay, nagmayatin no kasta. Naggagatak ka nung amin, iso nga ingatangan na. Kasta akmat iday. Agin gagagatak tapnoy gatangan nakmat nituyang ko iti silpon kao. Agam di na igatangan na kao. Di na kon may baon. Para tayo iti style, tatabadaw. Apay, usip. Agong ungot kan sama, Chet. Talagang agong umata. Apay ngay. Kung umay kulay baga ngayon ka aganaway ti aga-apay ti purok unaw. Jakayat. Anya? Jak ngarob kayat. Dakay ulangan ti aganawa. Ala, mapan kayo naganawa. Dito'y kami lagi ni Kwaraw. Agsilpon kami. Ada ka no agaapay si purok unaw. Mapan mi kitaan. Ay, da kayo laang. Ayan ni Chip yung ay. Agong ungot mo hindi ay ayabak, kagawad. Di na kano kaya ti mapanaganawa. Apay nga ikat iso ti Chip. Agsilpon dala kanong kanitatabadaw. Naitangamin ka. Inggatangan to mo ni Kapitan iti cellphone na. Anya nga ita, simmadutan. Hala, apang kami aganawan, kagawad. Inteng, saan matan nga umay dito'y balay ni Kwarog? Ay, busy nga minti ka nakakdungap. Ay, saan di nga duter aramay din na? Idey, inal daw dito'y balay nga uray jak ayaban. Umay adagos aglines. Ang gambita, di pa'y umay pumasyar. Ay, may amon. Mamatiak agaputad dan silpon na. Kanayon dan ngagtrabaho kadagiti tanod na. Nga ta. Ay, sus, likwaro pa iti kunam. Iso ti kagagagitan na nagbalin at tanod dito'y kabildatan. Sapay kumaa. Iso nga awan ita, takunam met abise ni Kwarog. Ay, talaga abisi Nukas na nga rod, sikan ti ibaon ko. Mapan ka gumatan. Hindi, ito itikon ko na. Mangrugi ka manan nga agibabaon. Ay, kat anyangay kuma. Ingkan alaan ti paggatang mo iti bulsa ti duster ko. Anyat gatangam, Kapitan. Ay, sakbay agumatangak. Ibagampay man asan adda pari badong ken Kwarog ti makitkitak anak katugaw di tasirok ti Guyabanaw. Isuda, Kapitan. Nakadumog dadwa. Na, kunak man nagtrabaho kastanaw da Kwarog. Apay nga dadangay dita. Inggatangam to mga miniti cellphone na. Iso na tararamidan na. Kinsaan ka di aday takumparik abadaw. Kit adda ko maijibang kag nangagmulmula. Wain, Kapitan. Yay. Tulungan na ko man ni Marituyang ijabang kagda. Anya, klase nga ti panunod ti adda kadagita tata. Panunod ti sadot Kapitan. Kwarog! Ha? Apay, tatabadaw. Nangkil mo. Ayan na. Ay, di gumatgatang iti tirsinan ni Kagawad Kuanang. Aywan, kumitkita dito'y ayan ta. Nakita na tanyag silsilpaon. Papananta ngayon. Ay, kwa, aglimbang tapay laing. Ang mga numay na tasitain ditaw eh. Punta ta. Umaykan, umanaw tan ditaw. Sigurado nga ungtan na ta. Kapitan. Napad kay naganawa. Wen, Kapitan. Uray kami lang nabambanog. Apay, adu dagiti inanawa yung. Kin apay nakaramutan ti rupang. Ay, aduda Manuji inanawa mi. Talo ababakat. Talo met abungal ababakat. Puro babakat. Wen, Kapitan. Nagpipinungot da. Tila in chismis lang amin. Kit apay nabambanog ka. Si ka mamay, ti mga nawa ka dagiti babakit nga pipinungot no di ka mabanaw. Kasta aya. At dapay nakikinagat Asina? Dagiti bungal babakit. Yay. Nakikinagat Makabanog ti aganawa. Ay, unay daytan. Saan nakamimot nga may tinulungan ni Chip May?
Idi ayaban ni Usep. Nagungat. Inungtan na kayo. Inusilapan na pa ni Usipa. Talaga si Madutin Agsilsilpon lang, matararamidan na, Kapitan. Badawng! Badawng! Na, apay ayatuyang, nangagkan, tulong ak aya. Mangantan! Ngam day talatan nagsilsilpon jar aramidam. Manganan aya? Na, di mo pa'y amaun anak kadasar dita sa ngwanam dagiti makan. Ay, wala niya. Ala, manganan! Manganan ko na, awan matsidaan. Agbiro kay tisidaan. Na, ay, kilaban pa dito yung pasangom kanya kay nagluko kan. Awan karbengam ngagbirok itinaimas amasida. Tasaan ka mat ngagtrab-trabahaw. Anya? Di mo mat kayat apulos ti mapan agbangkag. Takay kayat mo hindi tagsilsilpawn. Dagsida ka iti tangad ken talyaw. Ay namare, saanan ang maibaon ni Kwarog? Kasana maibaon mo kag selselpon dalangan kani kabanong. Ay, namin ano pa yan a pinayapayak. Ang awan lata. Si Madut nga ron talagan. Saan pa yan ang maayaban dagiti kakadwa na atanod? Ay narigat ano kasta. Ay, jak ammo kandienteng. Noan niya ti plano na nga aramidan. Tauray ni Marituyang, maproblemaan kanibadong na. Anya nga'y tararamidom di tatuyang. Nakatugaw, apay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Inkag trabaho na. Awan nga rot si Dantan. Di nakibaon-baon si kabadaw. Masaduta. No kayat na si kanti mapanagtrabahaw. Anya? Siyak matibaon ba? Nauma akaun asyak latami nun. Sika, de talag silsilpon tar aramidam. Ha? Ingkag trabaho, no kayat mo tiagbiag. Ay, papanang pare? Hindi bangkag ko, pare. Ha? Ita man pa'y nakalagip ka, pare. Si Madutmut nga minon ni tuyang ko nagtrabaho. Iso asyakon at di mapanagtrabaho. Day tamit lang namin agsilsilpon tar aramidin, pare. Awan na. Matanaga pare. Tapag sidain nakmatan iti tangad kentaryaw. Ay, jakmut kayat Iso ama pana kung agbangkag, pare. Bayamon day ta silpon dita. Chip, papayaban na ka ni Kapitan. Tapay ka na. Basta. Anya nga minti baga na ya. Di ka kanong mapan, amumon ti mapasamak. Anya kay nga ta. Basta amum to kanong ti mapasamak. Apay ka diyang ka. Saan ka mo't na sumursurot nga grun-runda? Day talag silsilpon tar aramidan. Uy, saan mo ta? Nagkunamot iti day ta. Siya! Anya ba'y tidaddo mga ibaga mangkain? Di mo pa yung tultulungan yan, tay. Siyak man ang tinagkuna iti data. Bisyak nga minanggan. Iti cellphone, Siyak tinagkuna iti data. Isungayawat mo kanyak ti cellphone. Apay ngay, cellphone ko data. Siyak ti gimatan, isungay sublim kanyak. Awanan ti ngam. Yawat mo kanyak data cellphone, kat awanan ti ado asaaw. Anyamat tayo. Awanan ti matan. Agbalbaliw ka, aggagat ka, tapno isublik ti cellphone. Aging gaadi mo amo ti madisiplinaan. Jak ito ti silpa. Nakainawa ko nantay. Nanda ka di pa sa baling ay parami diyaw. Nagbiit kan anaginaw. Naggagadak nga raw. Bayam, taibagak kan ni uncle mo, nga isublina kan katisilpon mo. Ayun man nantay. Ibagayaw. Amok matanda raramita. Ay na, Kwarog! Disiplina lang ang ti kasapulan. Tapno saan ang maibos ti oras mo, iti pa nag-cellphone mo. Ala, sige! Dinan! Tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng!
surat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng. Naibagabigat mo, marikwanang. Kastamat kan ka, marituyang. Anyat gatangan? Gumatangak man iti gatas. Anya gatas? Ay katay sigod agat gatangan mikin ni Badong ko. Maray. Si kamat. At ito'y tibayad ka. Nay, apay ngay 120 pesos lang tiyawawat mo. 200 tigatas ita. Anya? 200? Awanan ti 120 agatas. Nanginan ti plete. Agasam nga'y ta 80 pesos ang imatuan na. Kasla overpricing kamutin, maray. Ay na, nangin-ngina pa'y tingin matuan ti lakong ng tingin matuan ti plite asing-singiran ni Kwaraw. No di mo kabalan ti gumatang, di nakinsultuan Paggatas mo aday ta 120 pesos mo, nagadwa reklamaw. Marikwanang, gumatangak man iti may sa kilo a mantika. 200 ti may sa kilo a mantika. Anya, kat no 100 lang idi naudi agim matangak. Nanginangarot ti plete itan. Agasem ngay day ta 100 pesos ang imatuan na, mare. Di ka makawawat, maribanang. Nanginangarot ti pleten. 50 pesos lang ba't tising-singiran da kwarog ita, mare. Tisigod aplite dito lugar tayo, aging gaijay ile kat 35 laan. Kaya't asawan day ta, 15 pesos lang tingin matuan ti plete. Kahit anya kumaita. Nangina tingin matuan dagiti lakom, ngam tingin matuan ti plete asing singiran da kwarog, mare. Nagado ka ta reklamo mo na No di mo kabalan ti gumatang itilakaw, di ka umay ditoy. Makadadaal ka iti aldaw. Ayan nga itigata sa ginatang mau. Sanak agimatan. Anya nga rutin naramid mo iti tirsina ni kagawad kuwanang ngay. Kasano kumaama kagatang ak itigatas. Kat kurang mo ti kwarta nga inted mau. Kasano kumaakurang kat 120 pesos tinted ko ken ka? 200 tigatas itaan. Anya? Ngimina nga raud. Agasam ngay dayta. 80 pesos tingin minaan na. Ata nangina kano ti pliti ita ko na ni Marikwanang. 15 pesos lang. Matinainayon iti sigod na pliti tayo. No 15 pesos lang tingin matuan tila ko na. Mawatak pa'y. Ngam dayta 80 pesos. Ay diya ko na matuyang. Mananggundaw ya talaga dayta Marikwanang. Bagpat kagaya mendungaw. Ay, itay pa'y Di. Apa nga nagtugtugaw ka? Agluto ka iti masida. Ay, kasano nga agluto kat naibusan ti mantika. Kunak manuna pang kagimatang iti tersinan ni kagawad ko nang. Wen ko agam 200 mat gaya man ti may sa kilo a mantika. Ay, kurang ti kwartata, inteng. Apa nga? Ngem mato kanu nga mintiplete. Manulat ni mat 20 plite, 15 pesos lang mo. Ay, jakon kayat ti agsaw, inteng. Mga nuapaan nakpay ni Marikwanang. Okay lang ba't nga ipangina na tila ko na. Tanangin na ti plite ita. Sobra mo't daytan. Ay, ni Marikwanang ti pangibagaam iti dayta.
Ang kaman kumatang iti soft drink kan tinapay a meriendahan ta, Usep. Mano, Chep? Sagay sa ta soft drink kan may sabal ko ta tinapay. Anya pa, Di talang. Ay, kayo mutuin na tigatang ka. Di ta tersina ni kagawad ko anang tipaggatanga ma. Masapol nga, Jay. Sapay nagnina tila ako na. Ipadas mo lat ta timapan. Santay nga amaw. Ang mga ano pa nang dadalang kinikagawad ko anang taado ti customer na. Anyat gatangam, Usep. Dua soft drinks, kayo may sa balkot at tinapay kagawad. Ito itibayad ka. Mabitlaan. Itaman pa saan nga tindog tipila dito itirsinam kagawad. Bibiyang mo kumangay. Ay, nasa lunsod ko lang. Aduyan ti kagatangam. Ay, agyaman nakakagawad. Di na ba't intag tisuklikon? Wano di na nakita buaw at 200 tinyamot ka. At dapay katangam, Usep. Nakatakder ka mo latta dita sangwanan ti tersay na kaon. Ay, kwa, kagawad. Di pa'y mo intag tisuklike. Na, kano sakto lang ti kwarta nga intad mo. Anya? Kuno buo at 200 tinyawat ka. 50 ti may sa soft drinks. 100 mo ti may sabal ko ta tinapay. Di 200 amin na jay. Anya? Di ka nagreklama o tanangin na ti gasolina. Ato yung pagatang mo soft drinks kang tinapay, Chep. Thank you, Usep. Nagmirinda tang araw dahil. Oy, ada nalipatam. Aun mo tiyan mo ka nalipatak. Tadwa soft drinks kang may sa balkot at tinapay mo pagatang mo. Tisuklik nga eh. Nabukala 200 tinyawat ko kan gaytay. Awan tinted ni kagawad asuklay. 50 pesos ka no ti may sa soft drinks. 100 pesos mo ti tinapay. Iso at 200 ti siningir na. Anya? 25 pesos mo ti bayad ti soft drink ide. Nanginangarod ka no ti gasolina, Chip. Iso nga ingina na mo tila ko na. Iyay. Kaya't kontag ka pa ito yan. Ay katagkapi kalata ditan at damot asukar di talamisaan. Amom lang nga rodin ano siya tagkapi kat masapol nga dagatas na. Sanak pa'y nga rod anak kagatang itigatas. Yung kangaminin gumatang Sige, agpaw itaklaan kinikwaraw. Inton bigat? Tanagawid mo ni kwaraw. Numapanak di tatersina ni Marikwanang nakangingina mo. Saanin nga affordable itikas kadata marigrigat. Hay, kasano nga yan dayta, tuyang. Di sa anak maninyag kapay itangal daw. Ay katanaw sampay lang Sana bali tamay sangal daw lang mag. Nagpahili ka kaday na natuyang. Saan, kwaraw? Umayak la kumaagpaw ay. Anya nga iti pauit mao. Mabalain nga igatangan nak iti dua agatas. Dua balkot at inapay kan 3 kilo amantika ijay ilay. Mangtidaklangan iti pagmerindam. Nakangingina mo ngamin tilako ni Marikwanang. Ay, gusto ta ko na. Nagdubli ti presyo dagiti lako na. Ginundawayan na mo't ti kinangina ti gasolina. Pudnot ako na. Iras-rason na tinangina presyo ti gasolina. Tapno mailako na itinangina dagiti lako na. Ungarang overpricing mo tal. Ungarang. Nailawan kami ngarot kiniusi pagimatang iti meriendami di kalman. No ijay ile ti paggatangan tayaw. Adayo analaklaka. Uray agpliti tayaw. Wine. Iso nga ijay ili langin ti paggatangan tayaw. Kahit mabalente agpawit kan ka, kwaraw. Mutuin ti listaam. Agraman ti kwarta nga igatang kao. Siya kung ti makamu agumatang. Ay na, agyaman na, kwaraw. Nay, si kamat gayam dayta, marituyan. Sa dino tinagapwam? Napanak nagpawit kin ni kwaraw, maray. Aya? Wun, kasano mo nga may nagngina tila ko ni Marikwanang. Ay, uray siyak, maray. Manginaanak iti presyo dagiti lako ni Marikwanang. Iso nagpawitak met kani kwarog. Ay na, no saan pa'y laabaliwan ni Marikwanang tikas nga aramid na. Ang mga numapukawanan iti customer.
Saan laday ta, amare? Amangan no makatumpong iti mangireklamo kan kwa na iti barangay hall. Ay, mananggundaway mo't ngamin. Irason na pa'y ti kinangin na ti gasolina. Tapno lang maipangato na ti presyo dagiti lako na. Ngarud okay laeng ko mga ingato na ti presyo na. Ang basit laeng uray 15 pesos laeng mat kumaati inayon na iti sigod apliti tayaw. Dayta ngarud kat mare. Ang overpricing matan. Rumwarak ba daw? Sa dinaw ti papadam. Inakalaan di gatas ngempaw it ko kinikwarog tapno makapagkapikan. Ay, agyaman at tuyang, ay. Nawan ang yaman na. Agan nagka akin no mabalain, agawa ang ti agaway, talaga ang makakapkapi account. Itay pala nakatugawak dito'y. Umamamatin ti umay gumatang dito'y tersenak. Kasla ni Marituyang ti sumungad. Ay, amang ano umay gumatang. Marituyang! Maray! Oh, apay maray. Anya tumay mo gatangan. Sanak nga umay gumatang. Lumabas laeng maray. Na? Inakalaan di impaw it ko groceries kinikwarog. No kasta? Ijay ili ti paggatgatangan nyo iti groceries? Ay katuan agpagpagatang kami kinikwarog iti inaldaw. Naimbag ijay ilay, saan unay anangin na tilako da. Uray nung imina, basit laeng. Saan anagduble? Nala, labsan ka pa imaray. Nalugin samatan ni Marikwanang. Apayakas ta timbagam. Nasapa pa'y may. Nakarikapan ti tersina na. Diyak amu agdua bulan nga minun asa anak-anap-napan ije tersina na. Nalugin nga tawin no. Awanan ti customer na. Nasaya at matkit di ano nalugi? Tapno adda pagnakman na. Ay, uwan matkit di Hay, diyak kumakayat ti makibiyang. Ngam saan ngamin anasaya at ti kasdi nga aramid na. Gaputan na ngina ti gasolina, pinagdubli na matang ti presyo dagiti lako na. Nangat nga to pa'y, ngam tingim minaan ti pliti nga agpailay. Dayta ti malala ti tawa manang kundaway. Malahustam, di ka nagsauy ti dakas. Nakaamiris mo't siguro ni kumaren. Imabasak iti tersina ni kagawad ko anang. Nakarikap mo. Diyak mo inteng. Adamot ni kagawad ko anang agisalsal lapay. Apay nga nakarikap ti tersina na. Ay kat dinamag mo Mabainak mo't ang mga no ibaga na amaritis Ay, ang mga no awanan ti customer na Kasanumot nga main. Nakangin na unay tilako na. No apay ngamin pinagdubli na ti presyo dagiti tilako na Ay, ammo na ngamin anangin na ti presyo ti gasolina. Iso aginundawayan na mutten nga impangina dagiti tilako na. Ay, kuna na siguro tapno dakdakkel ti tubo na. Sa pa yung nakarikap ti tersina ni kagawad ko anang. Diyak mo no apay. Ay, Chip, makikita. Una, sanak mo ta bulsay. Nagaduan noodles. Dilata kang tinapay ti basurahan ni kagawad ko anang. Una raw. Apay nga ingat Kita ang Chip. Ni, nag-expire dagito yun Agraman dagito yung noodles kang dilata. Ay, sauce. Sayang dagita. Sapay nagadaw. Sigurado adakkel ti lugi ni kagawad kadagita. Ay, apay nga enroll mo ti cellphone mo? Picture dagita yung basura ni kagawad ko anang. Aglisi ka dita. Anya tararamidan nyo kwaraw? O siya, picturean nyo madagita expired groceries ngayong basura. Sayang dagito yung basura makagawad. Ay, oray siyak, masayang anak. Gumawan maramida,
tasan mo ta mabalin nga ilakaw ta expired din. Sapay na ka daw. O nga rod umabot iti manuari butigatan day ta. Ay, dakilalugi day ta kagawad. Kasanuma nga men, awam mo't umay gumatangan dito tersenak. Agraman da marituyang ken maribanang, di da maggumatangan. Nagngingi na ngamin ti presyo dagiti lako yaw, kagawad. Nangat nga taw, tingin minaan dagiti lako yaw. Tingin minaan ti pliti asing-singiran mi kagawad. Isong agreklamo dagiti sigod asuki yaw. Ay, nungay bawasak ti presyo dagiti lakaw, gumatang kayon? Ay kato na, basta saan nga overprice kagawad. Mawatan may nung umina ti lako yaw. Tananginakat nga ruti gasolina. Kung kitain nyo mat tasaan mat asobra ti panang ipangato yaw. Ay na, kagawad ko nang. Di mo usaran tinangato a presyo ti gasolina. Tapno gundawayam ti padam at tao. Ala sige, didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Gito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, i-FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng. Ay, nayan na bambanog ko ang nagbangkag. Anay, nagsakit di bukot ko. Agraman tumang ko, anay. Ay, unay ka na ya. Uray siyakmait, kasta unay abanog ko. Unay ka, nakapampambar ka. Ay, sumot nga men, ti pagbiyagan tatuyang. Isungan, anusan tan. Ay, jakon makaanos, nauma akong nagbangbangkag. Na, kahit, anya nga iti kayat mo nga ramidhan. Kayat kong tag-retire. What? Pag-retire na kung abadaw, jak kayatan tag-bangkag. Si kalaangag. Paray, agmay saak laang nga na mapanagibangkag ko. Apay nga, sigud mo't akad kadwam ni Marituyan. Wen, kadwak idi amapan, kadwak mo't lang agawid. Isupit. Angem, di na kanon kayat tagbangkag, pare. Apay nga? Ag-retire kanon, pare. Saan mo apag-retire, pare? Ha? Kasapulam, di kadwa. Kan may sakit na pigsapay, man. Ipilit naman niya ag-retire kanon. Sino nga yung tikadwam no ag-retire? Ay na, kaasi kamat, kabadong. Agmay saka mapanijibang kagyaw. Ay na, bakbaklayan, dakin kan nawan nga bagam day taaradaw. Anyamot nga tabi naklay ti kan nigid nga bagam. Balon ko, mare. Ni Marituyang ngay. Nag-retire niya agbangkag, mare. Aniya? Isong agmay saak lang na mapanijibangkag ko. Ay, kaasi kamot nga rod Ay, aguray ka man, Warog. Apayan tay. Isardang mo to'y tricycle mo. Adalaan kita, Aw, sardang ko nantay. Ay, ninsamot marito yang day ta nakatugaw. Akot kutuan dagiti babae di ta igid. Isumat tay. Nay, apay nga dadita. Sa dino kumangay ti ayan na, antay. Ijay kumabangkag daa kan ni pari badong. Ayunan niya. Ala, mapantan ijay ile, Warog. Tanay, aldawad. Apay ngay, tanakitak mo't ni Marituyang ang makikinkinuto iti ayan dagiti babae di tabagatan.
Ay, nag-retire ka na ngagbangkag ko na ni Pari Badong. Nag-retirean? Uwan, isot ko na ni Pari Badong. Ay, kaasimot ni Pari Badong. Numay salaangan nga agbangkag. Di salud sa. Anya nga ti aramidan ni Marituyan. Ay, dayjay makikinkinuto nga agmalmalaw. Aray! Unay matanday talangam. Nakuso-kuso tabuok mo. Naggapgapwam. Naggapuak man di tayan dagiti kukumarik di tabagatan. Nagsagaysay ka kumamot Masapol pa yaya. Ay na, kinutwandak ngamin. Naibusan dagiti kutok maray. Ay. Kasla proud ka pa'y. Unata naibus nga rudin ti kutaw. Tinulungam kumamot ni Kabadong napaniji bangkag awang kadwana kaasimay. Nag-retire ako nga agbangkag maray. Apa nag-retire ka kanapigsa ka pa'y Mike? Naumaak nga rudin nga agbangbangkag. Inaldaw mutlaangan aday tatar aramidag. Aginanak mo na. Ay, sa bagay matkit diya. Dakil sa urnong ni Kabadungay. Nawan pa'y nga raw. Iso nga addaak ita dito'y tersi na maray. Nga man. Kwa. Umutang manan. Umayak gumatang. Unay kamutan. Day talatan ti pagkitkitaam kanyak. Day ta umutang. Ay ka nasaya at ano may kagumatang. Gumatang ak iti sardinas maray. Ado tilakaw. Angam je bagas. Isaw ti utangan. Pautangan nak. Wanusan. But-but nga naksapa yan. Saan maray? Ibagbagaklaan. Tano dinak pautangan iti bagas. Inak ichismis anayimot ka. Sige ka. Madadal tinagan mo dito'y kabildatan maray. Kayat mau. Ay, siyak pa yan na bambanog ang nagkapoy di bangkag ti paglutuan. Ay, kat ang padata na banuga. Nakabanugan? Nabanugak, anapan nagpaabagatan, nagpadaya, nagpalaod, anapan nakiin-inistorya. Kung nangamin ka nga o may nagtulungan na di bangkag, tapno da serbi na ti panagbambanog mo. Ay na di nakisuro si Kabadaw. Kayak ko ti kastoy abiyag kaw. Mala, darasang mangkit di tagluto tamabisin ako. Just kiki day. Na! Kapay ngay. Awan mo't bagas ama isang. Awan aya. Kita aman ay. Di na kaya't apautangan ni Marikwanang nagimot akagawad. Kahit, anya pa ngay tararamidam dita? Ang tugawat. Yung kaumutang iti bagas, kadag iti kaaruba. Ay, nalawunin. Ang pagutangak ngay, diskumpiyado mo't kanya ko ni Marikwanang. Nagado dita agagayim mo. Nila ang aya Marikwanang. Sino ngay nga tati pagutangak? Apay, saan mo aya agayim ni Pari Inteng? Ayun anya. Mala, ingka kitin umutang. Anya nga iti serbina nga gagayim kayo. No, di nakapautangan iti bagas. Sigay, mapanak ijay balay da kapitan, itamo laang. Maribanan, no addan tuman istoryaan ni Marituyang ken ka, idanon mo to kanyak, Day, apay aya, maray. Jak nga rod pinautangan ni iti bagas, gimuran saan? Apay mat anak ko nam tikasta. Kasano pa utangak? Kat nag-retire mat kanon ngagbangkag. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Aywan anya. Ay, pinampanunod ko anay bagday ta. Isojak pinautangan nun. Nalaing kamot nga agpanunod, maray. Siyak pa iti kunam. Jak kayat ti palugay, maray. Kapitan! Kapitan! Adda ka! Adak maray. Why? Ay, kwa, Kapitan.
Pabulutan nakman iti bagas. Bayadak tumutlaang. Mabit lang. Nakmanghala. 5 kilo laang, Kapitan. Ala, sige. Gure ka dito, Ne, apay inteng, anya ti alaam? Bungul-bulod man ni Marito yung itibagas. Ay, saan mo nga ikan? Apay nga, nagadumat ti bagas na. Ay na, inteng, pangalaan na nga iti pagbayad na, kat nag-retire nga bangkag. Kunang ngarog ka ni Pare Badong, adi na pa'y lapag-retire. Saan mo apapautangan? Awan pagbayad na. Saan to pa'y pinautangan ni Marikuanang? Diyak ngarog pabuludan iti bagas? Saan? Ay, makamuda mo iti biyag da. Ay, unay matanda ita, Kapitan. Kuna na lang arudin apautangan na. Nagbabawi kit dinadagos. Yan na to yan. Dayta nga angkel mau kwaraw. Kapitan pa'y mo't nga raw. Bagas laang dinakpay pinautangan. Idi damaw nagwan. Idi kwan, nagbaliw mo't adagos ti panunot na. Jaywon na nagbalin asaan. Paingay nga ta. Kasi kamot na natuyang. Wala, mabisinan kamin kinibadong kaw. Lakit di Apay ngamin nag-retire kan ngagbangkag. Damagang pailaan, mabambanugak nga rudon iti kastaunay. Gagangay na Ay, nagrugay dagiti saka. Uray dagito'y kukok nagngingisit dan. Nagtrabaho ka nga raw. Masansan bernak pay. Uray atad damat igatang nyo iti kanin yaw. Ay, sabagay, pudnot ako nam kwaraw. Idi tultulungak pay lang ni Badungkaw. Nawad-wad ti kanin may. Papautangan naklata ni Marikuanang, tambo na nga da pagbayad ka. Anamita, nag-retire kan. Doray ni Kapitan, di nakayatin na pautangan. Kay, napigsa ka pa'y samot nga trabaho. Napigsa pa'y laang matkitday. Hanggang masaduta. Agsublikan nga bangkag na. Saan ka pa'y nga retire? Ay, unay kat apapain pun. Apay, Kapitan. Imbaga ka nito yang apabuludak iti bagas. Agam kunakit din ni Banang. Asaan? Husto laang dayjay, Kapitan. Awam mo talaga't pagbayad na. Ay, marumbaglat ta at tulungan tayo mo't ida. Nagpigsada pa'y mo't ngagtrabaho. Masadot lang ni Marituyang. Sa bagay. Apay ngamin anas kan ngag-retire. Imbag kumaano bak nang, tamabalin nga uray di da nagtrabaho. Mare, hindi mo't Pare Badong kan Marituyang dakiday. Ne, huwag agpaisaw. Magmagnada. Papananda nga ta. Uko din da mo jinwang da. Kanada pa'y awit da basket. Mapanda siguro iji bangkag. Simurot ni Marituyang. Ay, tulungan na nga roden ani ka Badong. Nakapanunot ba't siguro na? Marituyang! Apay nga yayabam. Adala ko maibagakan kwa na, Kapitan. Bay, apon. Ag-chismis to mo din, imbis nga trabaho. Ay na, nagbiit mo na nagtubo na gito'y mulam anatang Badong. Sinibsibugak nga men, kan inikat ko dagiti root ang nagtubo iti aglawlaw da. No ilako tangay dagitaw. Ay kat bumaknantan At ado pa'y kumati maapit taan atang no tinulungan na. Ayun, anya. Siya na balay. Ada ka namang tulong kanya. Wan, ibabawi kung di imbagak apa nag-retire ka. Itantan mo pa'y lang dito pa nag-retire mo. Laglag ipam. Ado pa'y ti utang mo abayadam. Wan nga raw, tanay kam kamatin da kong dagiti nakautangak. Ay, nagkagawad. Ilam ng mga nagsamit ni Nanatuyang. Ha? Kaapay, mate. Ngamin, at dautang na kanyak. Ay, namin ano ako na nagsubli-subli di balayda. Ngam kanayon nga awan. Apay ngamin na pinautangam nga. Idi pa yung utang na dayjay.
Padas na saan nga agbayad, ta ipabarangay ko. Adamo nga ron utang na kanyak. Aging gaita saan pa yan nakabayad? Ay, no amukla kumaan nagtiwad nga agbayad ni Nana to yan. Diyak kuman pinapautangan, pay? Nay, isumo dahi ta lumabas. Ay, nga agpaiso. Ay, abamon Nana to yan! Ay, pinartakan ng tinagna. Ay, saan nakamay tarayan? Kamatek! Sige, kamata mo! Ay, timarayan? Ay, kamatan ka na natuyang! Uray sa dino pa iti papanam! Apay nagtartaray ka man? Sino di tartarayan? Ay na, Kapitan! Diag singsingir iti utang kaw! Umayan, ang lisi ka dita! Di na may tarayan na natuyang! Di ka ginamat dito yata ka babae! Dahil tabagat tirumbang ang mabain, Kapitan! Di na mo nga bayad iti utang na! Ay, bayad akmat ka! Nabayag binibiro ka! Itatanakita ka, itarayan nagpay! Ay, agure kayo! Magsasalitaan tayo dahi tabanag. Urnusan tayo, tanarigat ti aga-apa, gapula ang iti utang. Ay, kwa Kapitan, agpalawaga! Apay, kwarog, papananyo kan ni kabadong. Ay, in kami kano ila ako dagiti natang amulan Ay, adan? Nagadua. Ay, nasaya at ano kasta? Una inda kano ti agbayad ka dagiti utang da. Nagguna? Ni tataba daw. Adda kano ngamin mangkamkamat kan kuana gapo iti utang ni Nana tuyang. Ay, pudno da ita kwarog. Makikinamat ak kumamag. Tado ti utang na dito'y tersenak. Ngamsaanan, ipalagip kong tulaangan inton umay gumatang. May kadwa na pa nagsasango tayo dito. Si Kamaritoyang, bayadan mo tayo adi utang mo kan kuana. 5,000 di utang ka? Na. Day tanti bayad ka. Aguray ka tabilangit no hustumat laeng. Ay na! Kwarta lang! Nagado dito'y bulsak! Ahap! Di mo man ipakita kasta Marita, mga nuhuldapan da ka. Ngay matima ko nam ita, nagbayad din ni Marituyang, bakla. Ay na! Thank you, Nana Toyang. Sa wakas, nagbayad ka. Thank you! Ay, baka banog tiagpangkag. Uray ata na wadwad mo ti kwartata. Saanan ang masyapol ngayong kaumut-utang? Ay, ngimisitak manan. Ang sanabalay, tako na damot a black is beautiful. Anya ba daw? Ay! Ore man pa'y kasla kang isit iti ugeng. Tinapatag, saan ta mabisinan tuyang? Ay na, Nana Toyang. Uray ngumisit ka, gapo iti panagbangkag mo. Basta saan ka nga agbisin. Namkati, ay wanam tatakudil mo. Tap numaliklikan, ti ingingisit mo. Ala, sige. Ditang tinagipusan ti may sapay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.